Se parece a Okay, já, það er til að ógæsta. Þetta er ógæsta. Já, alveg já. Sko. Nei, það er bara alveg hér. Bara henni. Þetta er hætti mín. Já, já. Heilu. Hún er pínu lítið. Æ, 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 æ. Þetta er ok, svo þetta er þú. Ég aftur. Það er takk fyrir það. Ok. Hérna, eitthvað. Græn. G-R-I-N-N. Þrjú. Já. Eitt, tveir, þrýr. Fimm. Fimm. Sleikta handtabakka næsta manni. Hvað er manni? Þú er henni líf. Ok.